Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-d ctiṭḥ rǧaǧ, c'est une recette ad tessewwayen zik, c'est algérois, ctiṭḥ uyaziḍ. Ad teḥwiǧem daki ayaziḍ, ad teḥwiǧem daki snat n tjeɣlin timecṭaḥ akka n ṭumaṭic n tebwaṭ, concentré. Nekkini d tin i ssewweɣ deg uxxam, ad tt-xedmeɣ deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Ad teḥwiǧem daki bac ad t-id-miksiɣ yiwet n tqerrut n ticcert, ad teḥwiǧem yiwet n tejɣelt n dessert, ifelfel azeggaɣ, akkaki, tijɣelt-aki, nnefs n tejɣelt-is, mbeɛd ifelfel aberkan, nnefs n lkemmun. Ctiṭḥ uyaziḍ-aki tḥemmel ayen iqerḥen. I widen i iḥemmlen ayen iqerḥen, ddersa, ad s-tuqmem daki tifelfelt iqerḥen, wa tmiksim kullec, neɣ zik, bien sûr, zik, deg umehraz-in ad nxeddem ddersa-yaki. Ma d tura, llan imixeurs, llan akk wiki. Donc, ad teḥwiǧem daɣen yiwet n tejɣelt n ssmen, zzit, uqmeɣ-d daki daɣen lemleḥ, yakk leḥmiṣa, lmeɛdnus, ad nuqem sufella. Tura ruḥ ad d-ẓḍeɣ wiki, ad d-uɣaleɣ. Atan tura ad ddmeɣ iyuzaḍ, imurṣuyen-agi uyaziḍ. Ad sen-d-smireɣ la marinade-agi, neɣ ddersa, akken i wen-ihwa semmit-tt. Akka. Ad t-rwiɣ yakk deg-s. Akka ad ten-ǧǧeɣ akkaki deg-s, ad tekcem yakk deg-sen. Akka, azal n nnefs n ssaɛa. Ad qqimen akkaki. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ s asewwi. Attan tura tɛedda nnefs n ssaɛa. Aql-i serseɣ-d daki, uqmeɣ-d rebɛa tjeɣlin n zzit. Ad sen-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt n ssmen. Teẓram, ctiṭḥat ḥemmlent le gras, ḥemmlent zzit. Ad d-awiɣ ayaziḍ-nni tura teqliɣ. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yeqli. Atan tura mi yeqli akkaki yeqqel waki, ad s-d-smireɣ lḥemmeṣ, ssewweɣ-t weḥd-s, s waman-is, ad t-id-smireɣ. Akka. Wa t-ǧǧeɣ ad teww. Ad rreɣ fell-as waki. S waman n leḥmiṣa-nni ur neqqlet ara aman-is. Lhan. Akka, ad as-jehdeɣ, ad s-neɣseɣ cwiya. Umbeɛd ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Atan tura tewwa. Ɛemmreɣ-awen-d ad twalim. Bninet mliḥ. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as. Nekkini ḥemmleɣ ad as-uqmeɣ lmeɛdnus sufella. Kenwi akken i d awen-ihwa. Tzemrem ad s-tuqmem, tzemrem ur s-tuqimem ara. Voilà, nekk ḥemmleɣ aṭas lmeɛdnus. Il est très vitaminé. Ata. Ssezmert imensi-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.